Dilyn ni rwan ydy'r grŵp cerddoriaeth greadigol anghenion dysgu ychwanegol. Y criw nesaf ydy Ysgol Arbennig Hafod Lon, Eryri. Anghofio seifenyn a chayagiadau mawd ac fe fodwyd cartre gwylod cyn y wawd. Cyn y wawd. Beth sydd yn cyntaf gwaelod y noson honna? Ond, os o gwrandewch chi'n astudd, mae clychau cyntaf gwaelod yw clywed yn canu o dan y moen am y dyfu o hyd. Ysgol Arbennig Hafod Lon wedi codi ers 6 o gloch bore yma i gymryd rhan yn y gystadleuaeth grŵp cerddoriaeth greadigol anghenion dysgu ychwanegol. Da iawn nhw.